Yo tous les gamers, c'est de nouveau moi, donc Poké Gaming. Et aujourd'hui on se retrouve donc aujourd'hui de nouveau pour faire donc une ouverture. Voilà, une ouverture. Donc de 2 boosters évolution, donc c'est un truc de mal. C'est pas un truc de mal. Bon, je vous propose qu'on commence avec donc le Florizard, voilà, qui est très stylé. Voilà, donc on a eu Florizard Egg, je l'ai déjà dit dans une autre vidéo, et ouais, donc voilà. Donc comme vous avez vu dans mon ouverture là de la Poké... pas la Pokébox, mais du coffret, j'ai eu beaucoup de chance. On espère avoir la même chose dans ces boosters. Donc alors, donc déjà, excusez-moi. Donc le petit code online, fait ta mise au point. Voilà, parfait. Vous faites des pauses. Donc faire 1, 2, 3, 1, 2, voilà. Donc c'est pour garder l'ex, la méga ou tout ce que vous voulez en dernier. On commence directement avec un Goupix. Énergie feu. Attendez. Voltorb. Salamèche. Topiqueur. Oh, la secrète. Oh la secrète. Non, non, il y a déjà une secrète mon gars. Doduo Dimakuni. Je crois que vous connaissez. Hein. Vous savez c'est la secrète. Attendez, regardez. Vous faites ta mise au point, vas-y là. En tout cas c'est le Doduo Dimakuni. Et donc elle c'est une secrète. Donc des boosters évolution. Donc pourquoi il veut pas faire... Voilà. Donc 112 sur 108 les gens. Ah, ça commence avec une secrète, c'est trop cool. Alors, Chrysacier, Niens pour au carnage, Canartichaud, Smogo en reverse et c'est tout. Voilà. Donc là, on commence directement avec la secrète. Donc maintenant je suis là avec le petit Raichu. Par contre celui-là il est bien fermé. Comme d'habitude. Voilà. Donc on ouvre tout ça, on déballe. Voilà, alors le code online, là, pour ceux qui s'intéressent. Voilà. Donc, alors, 1, 2, 3, 1, 2. Eh, les cartes elles sont de nouveau pétées, comme dans mon ouverture. De Yann Mega Turbo, vous vous en souvenez? C'est chiant. Enfin, c'est pas chiant, mais c'est juste énervant que de voir des cartes Pokémon cachées. On commence directement avec un sac de Ponyta d'Audio. Qu'on a eu en secrète avant, mais celle-là, c'est pas la secrète. Starry, Otaria, Magmar. Oh, encore une secrète! Encore une secrète! Une secrète! Mais non, mais là, les gens, oh, total arnaque. Hein, voilà, on a eu le Dodio Dimakuni. Je me disais, bon, voilà. Mais là, c'est les deux! Les deux! C'est un truc de ouf! Les deux! Je suis trop content. Je suis trop content. Punaise, non mais les gens, c'est quoi ce bordel, sérieux. Rappel. Oh, oh, le Léviator en holographique, super belle, lourd. Et donc le match Chopper en reverse. Bon bah les gens, bilan sur cette ouverture, clairement. Donc on a eu... Attendez, je vais sortir toutes les bonnes cartes. Voilà. Donc on commence directement avec un petit Léviator holographique, donc très belle carte. Hein, voilà, faites ta mise au point, voilà, magnifique, donc waouh, avec des petites étoiles là comme ça fait super. Ensuite, et voilà la Team Rocket en secrète. Pourquoi? Et sérieux, il est énervant. Voilà, donc 113 sur 108, donc c'est la Rocket qui suit donc justement donc le Doduo Dimakuni. Voilà. Voilà. Donc les gens, c'était donc une vidéo ouverture de booster normale. Voilà. Et donc j'espère que cette vidéo vous a plu. Surtout n'hésitez pas à vous abonner, à liker et à partager. Allez, salut!